Parlamento di Aruba a ricibi un presentacion for di Minister President y tambe su conseheronan huridico y DWIZ. Caminda a splica nos e tramitenan y e funcionnan entre e coho y e onderlinge regeling. Nos sa cu e coho a wordo kita for di mesa ultimamente den e conversacionnan entre paisnan di Reino caminda Tanto Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda a bini huntu na Sint Maarten i asina den reunionnan ku Sekretario di Estado nan a papia riba diferente punto, kual un di nan ta e koho. E koho ku nos sa tabata un lei huntu ku e raft, ta dos leinan ku tabata ser poni komo puntonan di exigencia for di Hulanda pa ora cu Aruba mester paga bek e debe cu Aruba tin. Den e conversacionnan y negociacion aki nos a yega asina leu cu danki na e proposicion di Aruba e coho a wordo kita for di mesa y a cambio di esey lo bin un onderlinge regeling. Hopi biaha un onderregeling ta mas conveniente cu e coho. Pakico? Pasobra esaki ta e momento caminda cu e parlamentonan di cada pais, mirando especialmente den e paisnan di Caribe, Aruba, Corsou y Sint Maarten, e parlamentonan tin un mesun decision riba loke ta e finanzas y e maneho di e pais. Den cuadro di esaki e coho ta e onderlinge regeling ta haci tambe cu e parlamentonan ta mantene nan autonomia y nan por tuma e decision y dicidi hunto cu e gobiernonan loke cu e ta bay. Esaki tambe ta haci mas facil cu e combersacionnan cu Hulanda na nivelnan di e gobiernonan por combersa cu otro den ki forma e prestamonan lo bay bira den futuro. Asina nos por wak cu ora cu ta bay tin e onderlinge regeling nos no ta bay papia mas di un prestamo sino di subsidio. Esaki ta kaminda ku Hulanda ta bai duna en bèrdat duna un fiansa, un fondo finansiero, pero esaki no ta bai bira mas den un simplemente e islanan ta tuma e plaka i mester paga Hulanda bèk, pero e ta bai bira mas un kombersashon kaminda konhuntamente e parlamentonan, e gobièrnunan ta bai disidí na ki forma ta bai paga bèk e supsidio i den ki proyektonan esakinan ta bai wòrdu invertí. Asina bo ta bai wak ta e ta un manera hopi mas miho, un hopi mas amplio, hopi mas transparente tambe y mas specifico. Asina nos por bisa por ehempel nos ta bai duna un subsidio caminda cu ta bai inverti mas placa den salud, mas placa den educacion, mas placa den seguridad. Y e ora ey a base di e proyectonan aki por haci un evaluacion na final tambe. Asina ei, di e manera aki, un bista general riba loke ta e finansas i e outcome, e proyekto, e resultado di e proyektonan, di e supsidionan, ta hopi mas kla tambe tantu pa e pueblo lokal i tambe pa Hulanda ku ta hasi e ta duna e supsidionan.